To ɔKuru ɔ yi ubana, Aŋfɔsɔ ŋɔŋ aŋ yi abɔli rəkɔm, Ubana rokɔm ka koko bɛ, Ɔ bɛmpa kəriana yi ȧdȧru kətaŋ ka ȧrim rɔŋ. Kəriana kə tɔri rəbana rɔŋ, Aŋsamau aŋ tɔris kagbəli kɔŋ. Ara ɔKuru ɔ bɛmpa bɛ rəfinɔ. ƆKuru ɔ bɛmpa ɛtɛpəs ɛgbaskɛ gbaskɛ yi tȧsiɛmaŋ, Bɛmpa ɔwuni kəpet, Tɔtɔ kɔ kəwur ka kȧbof ka ȧŋthɔf. Ɔ ŋesəm ka makul mɔŋ ma aŋsoth ŋɔŋ, kɔ sɔŋ kɔ aŋesəm. Ɔwuni tɔtɔ kɔ a tela kɔ Adam. Ka ɔKuru ɔ bɛmpa ɔwuni bom kȧmȧ ɔ yi ɔbɛra ka Adam, yi ɔyiranɛ kɔŋ, a tela kɔ Mawa. ƆKuru ɔ bɛmpa ɔwan duni yi ɔwuni bom kȧmȧ aŋ yi dɛr ukin yi məbɔnɛ yi kɔnɔ. Aŋ ba məbɔnɛ ka kabəpər kɔŋ ka ȧŋkunkȧ afinɔ matela ro Idɛn. Asɔmpanɛ aŋ yɛ ri, ɔwa rəfi rə yɛ ri. ƆKuru ɔ kanɛ Adam, Gbəli di mȧkomi ma ɛyint bɛ, thas gbo ŋin ŋa ɛyint ɛye. Bepi ka nə di mȧkomi ma aŋənt ŋati-e, nə tə fi. Kɛrɛ ȧrey ŋin-e, ka Sɛthanɛ ɔ gbɔns Mawa, kɔ di mȧkomi məlɔm, ɔwa ɔwos kɔŋ sɔ kɔ di. Salata mȧyɔs ma məlap ame, mamanɛ maŋ yi ɔKuruȧŋ, ka mə gbəkanɛ. ƆKuru usəm, ɔwa aŋfəm ŋa ahakɛ aŋ gbəli hɛ yi ka kabəpər kɔŋ. Ɔwa ɔKuru ɔ bɔlȧnɛ Adamȧŋ yi Mawaŋ kəwur ro kuŋk, aŋ sɔthɔ məlap ame ȧtesoma-e aŋ faranthi ɔKuru. Ȧsabu ŋati Adamȧŋ yi Mawaŋ yi aŋfɛth ŋaŋ bɛ aŋ sɔthɔ athalər yi dəfi. Kɛrɛ ɔKuru ɔ bȧr gbo bɔthər ɔwuni kəpet, ɔ po thɔ bɛnɛ roŋ kȧmȧ aŋ kȧl yi yi kɔnɔ. Ka ȧkȧfȧ rokɔm ɔKuru ɔ gbafthəs ɛbotəs yɔŋ ta kəkisis ɔwuni kəpet kȧbi ka ɔtəpɛr wa ahakɛ, yi məlap yi aŋthalər aŋ yi tə kəsɔthɔ-e, kȧmȧ aŋ gbəli yi yi kɔnɔ thəbana. ƆKuru ɔ gbafthəs ȧŋgbȧp ŋa ɛbotəs ɛye ka ɔnȧbi Ebraham. Ebrahamȧŋ ɔ pəlnɛ ɔKuru yi kəyikis kɔ, ɔKuru ɔ lari tə kəruba kɔ yi aŋfəm ŋa tȧbona bɛ kətaŋ ro rɔŋɔŋ. Ɔ lari tə kəsɔŋ kɔ afɛth agbȧthi mɔ kasənt ka kȧbȧŋ dayɛr, ɔwa mɔ ȧtɔs ta aŋsamau. Ebrahamȧŋ ɔ lanɛ ɔKuru salata kȧlanɛ kati. ƆKuru ɔ pa ka Ebraham, Ukin ka aŋa mi aŋlompi, ɔwa afəm aŋ tela kɔ ɔyathki ka Kuru. Ȧŋlɔkɔ ŋin ɔKuru ɔ mɛm Ebrahamȧŋ kȧmȧ ɔ tȧrȧ bepi ɔ lanɛ kɔ ɔwa ɔ wop ɛyamari yɔŋ-e. Ɔ kanɛ Ebrahamȧŋ kȧmȧ ɔ sɔŋ ɔwan kɔŋ sathka. Ebrahamȧŋ ɔ tȧrȧ kəyi kətaŋ ka ɔwan kin ɔwe ɔKuru ɔ kara kɔ tə kəsɔŋ kɔ afɛth agbȧthi. Kɛrɛ ɔ pəlnɛ gbo ɔKuru ɔwa ɔ sanɛ ro rɔŋɔŋ. Ta ti ɔ bɛnɛnɛ tə kədif ɔwan kɔŋ tə kəsɔŋ kɔ sathka ka ɔKuru. Ebraham ɔ gbasi ȧŋthis, kɛrɛ ɔKuru ɔ pa, Ebraham, te dif ɔwanth, i tȧrȧ kəpa mə ba rənes ta ȧtȧ mi, ɔwa mun ubɛnɛnɛ tə kəwop aŋyamari a mi. Ka Ebrahamȧŋ ɔ nənk kalɔmɛ kəfɛth dayɛr, ɔwa Ebrahamȧŋ kɔ gbasi kalɔmɛ, kɔ sɔŋ kɔ sathka ka ɔKuru tə kəte dif ɔwan kɔŋ. Ka ɔKuru ka anəŋka yi ȧney ɔ sɔŋ kəlɔmɛ kəfɛth ta asathka kanka ɔ fi ta ɔwan ka Ebraham. ƆKuru ɔ tɔri mabɔthər mɔŋ məbana ka aŋfəm. Mabɔthər mɔŋ mə bȧlȧnɛ mɔ mabɔthər ma ɔkas ufinɔ ɔ ba ta ɔwan kɔŋ uruni. Ɔ kȧl sɔ gbafthəs mabotəs mɔŋ ta kasɔŋ asathka tələpsɔ tə kəfi ta aŋfəm akəpet. Ka ȧŋlɔkɔ abɔli po thas-e, ɔKuru ɔ ŋaibis ka Anȧbi kəpa ɔ tə somra wuni te ba ahakɛ. Kȧmȧ ɔ refi ta aŋfɛth ŋa Ebraham, ɔwa ɔ tə wurɔ ɛhakɛ yi məlap maŋ. Asathka sɔŋ tə tə sɔŋ roŋ ka ŋaŋ aŋa lanɛ kɔ kȧmȧ aŋ yi yi ɔKuru thəbana. Aŋnabi aŋ tela ɔwuni ɔwe ɔSaiba. Aŋ pa ye, ɔKuru ɔ tə somra ɔSaiba tə kəkisis aŋfəm, ɔwa kȧmȧ ɔ gbəka ŋa thəbana ka ȧŋes ŋa ɔKuru. Mɔlɔ ma təren tɛmɛ tɛmɛ pothas yeŋka mɔ der-e, ɔnȧbi ɔ fɔf ta mȧtȧy ɔSaiba mɔ yɔ yi mȧtȧy ama ba kəyɔnɛ kɔ ro rɔŋɔŋ-e, ɔnȧbi ɔ bɔ pa ɔKuru ɔ tə fɔf ka ɔSaiba. Munɔ yi ɔwan uruni kȧmi. Aŋnabi aŋ pa hɛ kəyi ɔWan ɔKuru ɔkom-e. Aŋkolo ŋa ɔWan ka ɔKuru aŋ tɔri mamanɛ məgbɛpti yi kətɔŋ ka ɔSaiba yi ɔKuru, ɔwa mapanth mɔŋ mɔ ukisis ubana. Ɔnȧbi matela Isaya ɔ pa, Ufanɛ ɔ tə gbasi kor, ɔwa ɔ tə kom wan uruni. Ɔwan ɔwe kɔnɔ yi ȧrim rə thəbana ra Kuru, ɔwe ɔKuru ɔ somra ka ɔfanɛ kȧmȧ ɔ tɔris ɔKuru ka ȧdȧru. Ɔnȧbi ɔ gbal kəpa ɔSaiba ɔwe a tə ba kəkom kɔ ro Bɛthlihɛm. Aŋ fɔf ta kȧwɔŋ kɔŋ ro Yerusalɛm mɔ ubȧy kaŋ. Ɔwe ukin ka aŋyathki ŋɔŋ, kɔnɔ sɔnd kɔ təsalata ɛsilba ɛkɛm kəgba tɔfɔt. Aŋnabi aŋ fɔf kəpa ɔSaiba ɔ tə sɔnd aŋesəm ŋɔŋ, kɛrɛ ɔKuru ɔ tə yokas kɔ kəwur ka rafi ka ȧŋrey aŋa bekam sas. Aŋnabi aŋ tela kɔ ɔWan ka wuni, ɔwa ɔ tə ba kəkal der rə kərənt ka kabəpər ka ɔKuru, ɔwa ɔKuru ɔ tə sɔŋ kɔ aŋfɔsɔ rokɔm ka tȧbona thəbana. Tə təren ewul yɛrəŋ pothas-e, ɔlaŋgba ɔ bɔ yi ka ȧdȧru ɔde a tela kɔ Yisɔs. Ma aŋfəm aŋ bɔ nənk ȧte mə yɔnɛ-e, aŋ yifəthanɛ ukin dɛ yi ulɔm, ƆSaiba kɔnɔ ɔwe? Mayi ma Yisɔs mə beksanɛ yi ȧte aŋnabi aŋ fɔf-i? Amumpəl aŋe aŋ tɔri ɔwe yi Yisɔs-e, ɔwa yi mȧtȧy məlɔm ɔ fɔf yi ɔ yɔ-e, mɔ to a po gbal ti ka ȧkȧfȧ. Ka amumpəl aŋe ulaŋgba kɔnɔ gbasi ȧŋgbȧp ŋa Yisɔs. Wuni beki ɔ yi hɛ tə kəyɔ ȧte, kɛrɛ a bɛmpa amumpəl aŋe kȧmȧ aŋfəm aŋ tȧrȧ ɔwa aŋ thəkəs ta Yisɔs, ɔwa kȧmȧ sɔ aŋ sɔthɔ aruba aŋe ɔKuru ɔ po lare. I gbal mu yathki kȧmi Theophilus, ta mȧtȧy bɛ ama po yɔnɛ kətɔŋ kasu, kȧmȧ munɔ mə tȧrȧ tȧteŋ ta mȧtȧy bɛ. Ka alɔkɔ Sisa Kɔstɔ yu gbəka ro Rom, Herod ɔbanay ɔ yu kandɛ ro Yudia, Kuru ɔ somra ɔmaleka kɔ Gabriel rəwan ubɛra fanɛ ka kapes ka ro Nasaret, aŋes ŋa fanɛ aŋ yi Meri. Tenisa Mary, ataso mempo fit abonga ye Kuru, owa antre kora, antre kom wan uruni, atela ko Jesus. To mationia, mommy fane. Oi names ortoramu, saratati owan usem brekom, atela ko owan ka Kuru ubolirukom. Owa Mary okoner ke Petro Judas kokuri owon ko Elizabeth, owo so pukura ktane ramisali. Elizabeth, Mary, I want me. Aruba muro kom kabum ngabe. Aruba so owan owe mare komi. Kota e katalan koriamu. Owan owe irokur kami. Opa yi mo bone. Anges mami ayeke somarki. Owa ahinami asel bone ka kuro kisis. Kataptoto no tabuna be tatilami owe arubai. Sunu Elans anfam nga no Nazareth be Caesar Augustus oyamari tono kpa ankomer nga ro Galili yi ro Yuda ayi tko kakapet ro akom ngai kama akogbal amis mang. Ɔwa ka Meri an kɔnɛ ro Bethlehem ake ka ro Judia tə kɔ gbala mes ŋare Joseph ɔwe fath kɔɛ. Kɛrɛ an sɔthɛ ɔyanɛ ro Bethlehem tas ka ɔdɛr ro ɛsɛm man dira ye. Ɔwa an tɔl tɔlɔmɛ aŋe yi kan tɔf ŋa ti an bɔ klɛnɛ ɛsɛm yi ŋa tatak ɔmaleka ka kuru ɔwurur ŋa pus kan yiki ŋa kuru an kpɛntar ŋa. Ka an rɛŋe tono ka debila ka pet kɔŋ apo kom okisis kanu Christ omarki. Ɔwa ka an tɔla kɔnɛ lɛm tə kɔ nənk kalɛnt ro abot kɔ. Ŋa yi an fəma tɔtɔkɔ tə kəsa kɔ kɛrak finɔ ka ɔkarɔ fanɛ komɔ kisise. Mamari tam tre sasem tasi kan lo kombik ko biro si kalen. Ka songko ngis nga Jesus. Awa ka kira ko ro Jerusalem ka asit nga krut ko langli ko. Awa ka sit nga krui ulangba ulumpi o ni sa kru obo iri. O inam smo lairi ko kapa bae ka fi hang onan ki Christ. Kono yi Simeon. Omar ki ka ki amari kama amboya mo kona mutofel maman lari. Efor emi epunik ka kisis kamu owant owe okuro oputit ko. Sa kurong orubanu. Mampo yo matsai beg tsane kan yamari nga Moses kan ti ro Jerusalem an kalane do Nazareth. Ma Jesus obi ka train to first stringi Joseph yi Mary an kirane ko do Jerusalem ta amit mai ka paine. Kere mambo kalane kama ira ngangi anane pa Jesus o yire nga an te ti ka paye o check darang. Kan kal kalane do Jerusalem te ko klene ko. Are angebe kam sasi ananko o yira yi an karmoko yi ambaki. Kono komo wantowe muifianga. Owuro Nazaret, senane bo oputan son, omari tiranu kabak konkubut. Angat la kobe an kabane. Wan kami kwan yo swenga. Okas kamu ye mines boto tens mu ye suleng. Kwen man tens mia. A jeti bai tikiyo ma pantama kaskanu. Ko kalane yi nga ro Nazaret. O ochenga yi kati. Umari tai kakuru yi anfa. Karen akebe ka tofa tamat kakak bekaka Tiberius, Pontius Pilate obo yu ukbekairo Judea, our Herod okbekairo Galilee, Annas yi Caiaphas ambo yi afodia bana, Arimra kuru rdir ka John Rula, our odir kant of be putone ru Jordan, o county ka police kai ka tupi yi ka tira kai hake. Tino ya kenu, ke akbelisnu, wako tiga no ya kenu. O makpal kakafaka Nabi Isaiah. Yot gbelegbele go wula. Panu agong ta marki. Lumpus nogo ngoba ketase. Sagnun ta bonkal be. Wanun ta tentlo. Ita bana be. Lumpa sason ta kana wata gbabsa ga son ta besa wada be ta soto ka kisi ka kuru. Thomas yoto Yao, nga. sorry su to sit Ama chir mai bukangi yeng. Koye makamasuya. Tori soro mastai. No ba sumataram be. Ita ka yiri din. Ka te ba koko. Wa we bai di be to yir an lom. Karmoko. Sian sa tunglai fak. Chuma suya. Tinu gama suni otasar. To pesa nga. Thomas ya. Tinu no iwuni ya kala ta fosa dato. Wa tinu yem sa uni. Aksnenu era menu. Sorry suba. Munoyi omarki. Igbelis no yimant. Kere uni obak dego we you tasimi obana. Eras mim bigi taka salie koftayo. Ono kacho ta gbelis no ye namsam inant. Obakant koka sapa. Obo sape o wa dunkla flabe. O funkong. Ko inam sem otur rokom ka Jesus kama balane ma kaprum. Owa rimruru ruriana arapa munoyi awan kami boter obonemi tatamu. Ma Jesus otep ma pant mo boy ton train kba tofat. Owa okone kuri ru Jordan ola yi oinamsum owe tma ko kdi kokone ru wula ro akpons ko yi okrefi ktemre tpatrun kan loko ngati odie koko. Ka okrefi oparo rongo. Pepi munoyi owan kakoi siki masar amit bo. Akbal kapa. O nik peto soto ek kisiri tbobo sun kere kasim takuru. Ko okrefi okal pasi ko otori ko yawin tabaita rarube. Ti somu anfosange be ya dayola de be apolankleme awa igbele son yi wunio uni owe ye mai ti somu yi pepi mbatomi. Agbal kapa ni ite ka bato mar ki okuru kanu. O akonoman bato bosun. Ka okrifi o kalkira ko Jerusalem ka o tumur ko ka bol kom wansi takramne. Pepi munoyi owan ka krue bai kuru no mo akafa kapae kurong ote yamari amale kangon kama mbomormu awa kakal sok pae antile samu kama ewote kiamuras ete one oban kama sar. Akafa kapa te yo takamem omar ki okuru kamu. Ɔwa kɔ kȧlanɛ ro Nasarɛth ro a rusəm kɔ-e. Seno. Seno. Ɔwa kare ŋa sabati ɔ kɔnɛ mɔ tɔnɛ ka an sita gbanɛ. Ka tila kɔ tə kəkaraŋ akpap ŋin ka ɔkafa ka ɔnabi Isaiah. Oina Omar ki orin sami. Kasife opotit mi te kara kerak fino kamone. Osomi te katamas kasali kanta. Te kater ka yanka ema tinkrane. Te katamas kapa anlo kombi ka Omar ki mo kisi sanfo moy. Mafa fino. Potuno lasir magbalami. Moman tili karai. Atia ba ti Kere o Christ bet kono gbeli lasir alaire. Kuma tara tia. Tentene na ti loma mi kapa. Obo lomba ramar ne. Na ti kan kane mi. Yo mata ya mi sitil kapa yoru kipani mi. Iloma nuton. Unabi yo bai ki kanto fa kum koi. Rita fofati Jesus o lumine tiki yo kisis. Kurui o somrai tiki kisisi afam ngong. Anjus amalane ko tiki ukisis. Am botis tiki fita ko kuri ka bolir ko. Kere kono o task tonk nga ko kone. Ko odir ro kipanium kaka pits kapana kairo kalili. Kakbaka ka aroman katori ne dero der awa anjus an fila kama okisiso der kama ori fisos nga kuri ka antar ngati. Seneu. No so pa. Tisoto ira rubil kamu Simon. Ba pa. Ba kone otskoi. Fofanesu. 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 Jesus fofanesu. Fom ngarang ala koram ne kan sit ngakuru. Okinu Farisi olo mutun klaifak. O Farisi otmo dero toko koram ne. Inlawamu kuru mache udir uyem urapi mo afmalomi. Imomomu meche mo otun klaifak chamarui. Iwo pasum marang kan week. Tifa katofot kari bai. Kere otun klaifa kotmara er. Ogbeleras ngatari ruriana. Onnapan kapatungon kopa. Kuru banamene min pontene. Titori nu. Otun klaifa ulompika kuru petasi ofarisi mankalane. Ate suma oyem ngatane aturako. Oyem torane atngatako. Notambil kamant mobolom. Muno yankosumu faknuta pel kaman gbip. Oh pa, sisoko urk pes. Keres gbipe koko. Kɛrɛ ben pa ye, Tito t'appelle. Yemse, John. James, John, karanu lempe tilenu kamande de marsu. Yonu lemp. Sepelie, kapan terpati. Obekito. Obekito. Bolo mi marki. Mi uni ka hake. Tenesa. Katapto tu no min bipa fam. Denu swe lens kata fof tami. Telaminu. Natu soto ngisem. Ten so marki kan loko ngbeli firkoe. Tila ko kan loko fatir mui. Oba kir fortante. Ankan na tan sinkar ena ne ngang. Tan dir ka marki otanin kanga. Ko tayi otatiro bana. Na ta kone yi ma bone. At kiranu yi ma tofal. Kwambira konowe kliko. Jesus, Jesus. Mamuto, Jesus owan kami bega ukinowe. Ha, nankame ane, obokwo skin of water, o Mario Yemafi, Mari, Manikone. Yairos tanke. Jesus. Owan topo fite so sompa o karmoko. Te barnes. Ben lane ot yink. Tenubuk. Ofie Odiragu. White. Yokane. Sonkonu dardi. Imanu, tenu lomas ationenoi. Kaka daran kati konang utong lai fak ma tela Matthew Lifai. Kaka dare rumaram efaki. Tommy. Ka Jisɔs ɔ kɔnɛ ro teŋ, kɔ sɔkɔ ramnɛ ri gbɛs ka Kuru. Map soke ko tit an tɔfat ŋareŋ ɔ tilai an som ŋɔŋ. Simon atila sɔ Peter. Yi Andrew ɔwɔnt kɔŋ. James. G. John, Philip, G. Bartholomew, G. Matthew, G. Thomas, James ɔwan ka Alphaeus, yi Simon ma tila sɔ Silot, yi Judas ɔwɔnt ka James. Yi Judas Iscariot ɔwe tila kɔe. Aruba yi ta mone ko ta yi rabai ra kururanu. Aruba yi ta andor ko ta yi na tinamra. Aruba yi ta yim kuloi na tisel. Aruba yi ta tanu bepe akpenganu asainu akal nalnu atelanu afuma lasbes salatami yonum boni tomonu atesuma na ba arama bana roriana korai ambimbanga yalayo anabi. Fotom treren, fotom tresans, fotom trengale. Pa, ngi bet ngeba. Kumpa, angi bomba. Bone o tana yo latuno. Ne po soto angi smano tofal. Oye mayola oye nketeng. Mone o tanam sil tunoi. Atesu ma ne talero. Moneo beafom beafof mufinoi. Atesu ma ambemba ya la fof anabiayim. Kereloma oyem telami. Potter otirane kamu. Ya mufino ka we gbengamui. Ruba oyem lankamui. Ramne tawim talermui. Mauno kpantamu kanko sanyine. Lankle ko so alom. Be unio noimu arumara mrukomi. Tebent korarata. Oyam tolir mu be yirko. Be unio gba shere imbai. Teso if komo so muri. Yo kan kosmu ate ima ayomui. Be motir bo anfuma yi botir mui. Ko man sotora ma. Ate su ma yin akra ke so an botir bo an botir an. Be bi so yo mu fino kan yimi yo mu fino yi. Ko man sotora ma. Akra ke so ya ma yo. Kwa mo gbune kwa. Kwa mo fafa ne kwa. Oketa. Halisa, pɔtra aŋfade a nu, yɔ ŋa məfinɔ, be yep ŋa te sɔ nɔy ri. Ȧŋlɔkɔ ŋati n sɔthɔ ram abana, ȧtesoma-e n ti yi awuth ŋa Kuru rokɔm. Ɔwe mə yɔ məfinɔ ka aŋfis rɔli ya aŋbȧki rəfɔrəŋ. Gbanɛ ɔne mɔ ɔkas ka nu mɔ ba ane-e? Kisi su Yisos. Te tonkas kama te mu tonkas. Te ŋapəs kama te mu ŋapəs. Tera ɔwa te tera mu. Kota su karora mo marki. Yer muno so at kalamu kir. Ate su mamolon yere yama kalamu. Wuni fit okble kota wuni fit. Biyo ye anti fumbo de kafu. To so mun nan kan sent karafora ontumu kerente nan karafora mo. Mumurso marki. Fela muto marki. Mubone ta kumra oye ko mo kalrusu moye. Inda mubone mi time tilari murakuru angal opri. Yima tuk toro langba we. Nslanek ba. Ot kisisi. O Farisi owi o tila Jesus rusit kon kedi. Jesus sang o beng tu ko rusit kon. Yernu afet konenu tetulani owa kapul kikanu be kaman kotene. Como yo no? Etie. Como yo? Bibi olangba we onabina nge ototora ounye oye mupunko. Ototora nang maima ahake ngong. Itara ko unye oye Simon. Titori mutai. Alangba ngare ambakra mo ipakala. Oki ne lion temeta matolom te batren tofot. Ngare okino gleram. Ko tiranga tabi. Kemta boter ko tasri. Lanek pa oyeba kram ko banai. Teteng. Nang ko bakoi. Ider no set kamu iremi man tek yaksne. Kere opo yakismi ya mantermo. Ko na simi ya fulmo. Fansine mi kamu mulme. Kere hamo e otu mumule wot kemi. Nso pemi marum fol robom. Kere opo yaksata tek temi yesent. Tien tikanemu. Tama botr momba na otori e ake obe epo. Kere oyima tiro lole otutori mo botr mlo. Itira mo ya kemu. Anek pampo kisi kone. Mine. Pile. Ka Jesus kone ka teksa kerak fino karabaira kru akarandingong yi konong Yiso afama bom alom angopo yengse Miriam Matila Magdalene Yohana Oranika Kusa amboinga Herod Yesusana. Kɛrɛ Hɛrɔdȧŋ ɔbȧy ka Roman ro Kalili, ɔ bot Jɔnȧŋ ɔgbəlis ro jel, ȧtesoma-e ɔ saysay kɔ ma ɔ nantə ɔbɛra ka ɔwɔnt kɔŋ. Ɔwa Ma sə bek ka kadare ro nɛn-e, afəm aŋ wur rə kəbɛnɛ wuni fi. Ɔwath runi ɔwe fi-e kɔyɛŋ son rə bora. Ma Yisɔs ɔ nənk ɔkomra-e, ɔ banɛ kɔ ni. Kɔ gboŋ kabel, kɔ pa, Wath runi yokanɛ. Ɔwath runi kɔ yirȧ. Ka Yisɔs ɔ laŋknɛ kɔ ka ɔya kɔŋ. Kɔnɛ yif kɔ, pa, munɔ yɔ nɔbɔk pa mba kəderi, ma te ta sə kəlɛnɛ ulɔmi. Karamɔgɔ karamɔgɔ. Yɔn ɔgbəlis kɔnɔ som su tə kəde yif mu. Bepi munɔ yi ɔwe ba tə kədere. Thalɔm sə tə kəlɛnɛ ulɔmi? Kɔ nu bek ate nə bo gbɛŋgbɛŋ. Aŋfith aŋ nənk, aŋgbɛthkɛ aŋ kɔth. Ɔwe mə lanɛ mi bɛ ɔ ba məbɔnɛ. Ngatami. Der isaramu. Ananki? Ene Jesus. Langba kɔ sak matir mo. Mɔ bɔ sake malɔ mə fu bɔdoro ka nasma. Kɛmba mvafa langba məsma. Mɔlɔ mə fu bɔ ka ngbalaŋ. Mɔ mpute mə fi ate soma mə ba hɛ tɔfa fino. Mɔlɔ mə fu bɔ ka tabank. Tabank tə sɔmpa ma ma mə lɔkɔi. Mɔlɔ mə fu bɔ dɛ boi. Mɔ mə lɔkɔi mə kom mə tir. Tɛmɛ tɛmɛ. Karamɔgɔ, kɔyɛ man lomo alɔkɔ bɛ afmakpati andere. Na gbo so na fɛrɛ tə kətara gbundu yara bayra kuru. Kɛrɛ an lɔm an tə kəsrɛ lomo kama an kəli kɛrɛ an nənkɛ. An suɛ lens kɛrɛ sɔkɛ ŋa. Ate tan lomo mpa. Water ama yi arimra kuru. Ame fun podoro e ma yi tange telari me kero kerfi ko der ko noinga arim kur kai mira yan kamante la nek pai antikisi. Water fun po kangba le mutuma tange malane rim yi mabone. Kere tenke ye. Alane taloko gutgo pet. Ma loko ai me mandere. Kan fun po. Mɔter ame fun pɔ kata banke mi yi taŋi tele. Kɛrɛ ɛya kpa yi ma fela ma doru mi yi ŋaras. Tiɛn ma komi ŋa mi lɔlɛ. Mɔter fun pɔ kan tɔfa boye mi yi taŋi tel akɛra kan manki da kabut ketora ne fino. Amu yu han kan sɔtɔ mi komi. Wuni amu tɛ kǝmule ɔkpǝpǝr kisɔ, talɔ mɔ maŋ ki, bet ka tɛ ɔtǝmǝr ki da lentiŋ, kama an fɔm mədi wɔŋe an sɔtɔ kǝmule. Tayo tai ma maŋ bɛ ati ŋai bisti, ate maŋ kpǝpǝr bɛ ati tarati ɔ ati tur ka gbraŋ. Tiyɛn sunɛlins kǝtɛkpɛ, ko taye ɔ eba bɛ ati bara ko. Kɛrɛ te bai dalɔl ɔtamtamne ɔbai ati nɔy kɔri. Karamɔgɔ ɔya ka mu ye an wɔnt mu an yiro kan an ye ma nank mu. Ona mi ya wɔnt mi ŋa ye an im telari mra kuru an kal sudi. Arengini Jisɔsȧŋ ɔ ba ka rabil ria karande ŋɔŋ, kɔ pa ro ŋaŋ, ma fəsi nu ka ȧŋgbȧplɔm ŋa kȧbȧŋ. Ma bɔ kɔnɛ ka mərey məwop Jisɔs kɔ dira. Jesus, c'est ma vieille. Et pour qu'il ait le seuil, c'est long, qui c'est sous, Karmoko. C'est pas ça qu'on a fait. Nya la nyeno. Ka koso ka ntofnga ro Kadara, anga lumane ka bon ka ro Kalili. Jesus. Bunowan ka kuru bolir komi. Ko ye maya namia. Amari mu. Chesom pami. Ko ye nye samo. Runia. Omari mu. Chesom rasuru ya nama. Just wo kakuti kaca sopange. Ka ankrifi ante olangba. Ka wong kacha so. Te no yang. Muna uli ka koroso we. Kone. Te no dero we. Kone. Te no yang. Ichita mu dero der nkobe. Yomi kama itamu. Kalane. Kamanko tok sokuru. Ka Jesus sie ankarande ngong ankone do Bethsaida. Kere ma fam asot neti kanton kori. Moloma fitiri ka Peter opaye. Pa, Sakthi afəm aŋe, kama kɔnɛ katakpɔm yi atɔr nɔ yɛŋ, kama kɔnɛ thɛns darədi yɔ yanɛ, nɔ ɔmaŋknɛ rɛ. Na gbeŋ soŋ anu dardi. Sibagbo tsibo tsamat ye lup ŋarŋaŋ. Aruba iromu kurum seba. Obai kararu. Oebe mpaidi ya darui. Kana ampa mine. Alom ampa muno yi Yon okpelis. Alom ampa muno yi Ilaya. Alom ampa yi ukin ka anabi nga tepang. Kon ka liyo kane. Ne antonga. Min kane. Muno yi okisis. Tenu loma tiuni lomso. Oan kara rot bak gbalo akal penshako. At difko. Karakaton kamari musasi otiukane. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Kanehima ko yumine. Tikore munoba. Kai katotoko tikone lemne kabor kami. Oye be atip ke bus ko lafte kon kati obike taraba irakuru. Oye ma tami oyi tika penshane ye tengo. Okpa siempen kingo loko be otami. Ate sumi oye mugumangi simngoy otsokarni. Kere oye msokarni salatami otsotongi. Ko kolongo uni mo soto pepe oba be kere oba eke kisia. Tiens, oye ma plapsa ta tami ma teksama mi. Owan kara rupet lapsa kom ta kati modiri ya ikito e. Ya ikita kasi ya malikasam. Ilomanu. Alom deno amba eke nendefi. Ta sane raba irakuru. Nothing can hide from its Ka Jesus okira John, James G. Peter, routine come to Koramne. Mo bo ramne ma yi ma dero ma sinkar elu proyo soy e sinkari eske fira per. Ka kputwati afuma runi ngaran ka wong fofane ko nga yi mo Moses Ilaya an penta kel. Ma bak yo ma ma kuru. Ba ka firo Yerusalem. Ma bokti ka Peter opaka Jesus. Pa ofino bana masi no yangi. Sita ben pat bom tisas. Muno kin Mosisang nga ma Peter bok fofi. Kin. Kaka fina ka kpaprenga. Owan karande anisa. Kari mrepa owan kami itite konowi. Tilakonu. Karmoko, Mari mu but owan kami efor. Mari, narko. Atasume konsul kono iba. If akarndia amu tekemar, kere angbelie. O abosho tiefu te balane. Tume wunso inya yikemuyuno. Karakono eng. Isi to maramne mo mayo na torianguni. An ramne panu. Okas kasururiana. Tangi samo yesem. Tarabai ramurodir. Tamasi lomo mururiana mayo nenoru. Yersu ariere dimas di. Tirasu e akesu. Atesu me sa so sitira impontene sui. Tesu ongara taitu bonsane. Kere urasu kamas. If kama irmu, tens kama fir, but kama kante mukadari. Kota yo yim if be otsoto, or yim tens be otfir, or yim bat kadari be at kanteko. Ukasure keke tonkanu masonga wan kong. Abuka pepe if tkalupa. Ma tia tapi smo if tremesa. Kada lesdanu no tara song afetanu etefino. Kɔy thɔŋ ɔkas kȧsu ro riyana mɔ te ta kȧsu ɔyina məsəm mə sif kɔ-a? I lɔma nɔ te. Te nu ba soli ka ŋesme nu ta dardi. Ta pa ta de manwon. Ate some aŋesəm antasi edi. Ander antasi ewo. Klea wunde ma. Ansake aroke ambae obenene mati efunk. Kere andi. Na teti na bayi ki patasi ebampi. Kane katon kanwe akbangon angbali barangi semngoa. Bengbali yo title olati. Koe mani akpata mate mloma. Kliba ngetoa tumolo me lokoa. Eurke erue. Halisa Solomon kai kitobe okbakane nyinas. Pebi kurong. Malon sir akere yitono nina be atolerke. Kata ting okbali lon sir nu. O afom nge lane lol. Baran la nesu. Pebi na ba alane ebek mo kene na tepa kansa kaina. Tuse kaman kotep ne roban ken tetela rimranu na. Yati ekon senetidir kere oninis kawim tasei. Akolo tina kama bakko asar abana afita korubang. Betka oyo kinka no langi eng owon ahake nai. Tora bayra kururia yari moeng. Ulangba basia luka mokindi kote prukorko. Ante bayi kamba kanskengent. Owa ebam pasit kamara mati. Ilane atemo fofi. Wa mandi kamuni angbat sefaka. Owa yi ankafri aloma. Anye ya yinke afila obulumba tasanye atuye. Direct kiyo anye apo ikisi kamantupi. Keranti efu. Loma suso ta doriana tete lom tiesoi. Tenune sa fet atesuma okaskanu oboneko teksonu kariana. Tilanu adin ba be kenes ir amone. Benenu aken kanu dumak tipunye. A benenu dayulada nu doriana dumak tekbenke. Atesume kiyoko edi. Amor kalis ready. Koye kabut kamo lokobe ki domba kenyi. Boko, ratura murupum. Kali apoye, akek mende. Kali apoye kali. Ta, tax, akuru. Ta, akuru abu mutren support some dressers karmoko. Ba mre tam turkin masurke. Dernu kamaremi kamadamrnu. Kerepiye ka ariasem. Na nafikai. Ukino kin kanu otkote onako mati ansofani okuro ore komoko musko ka ariasem. Kliawan ka Abraham o setane oposek titrin of otam tresas. Ayet kasiliko rengi. Ɔkarmɔkɔ ɔ tal to mə i sɔthɔ aŋesəm athəbana. Kɔŋ man tela mi tala. Wuni tala ya tambe kuro. Na tara ya mari. Teni wong da karap. Tenu dif, tenu baki maseri mariye tawuni. Ikiso kas kamu yoya kamu. Kabi karafet ipop e mare ye be. Tai tindi ate yitik yoy. Yitik tila be re mbai ke yin ramonen kala ntibari yo laro riana. Ke inde re tami. Kere sa tila ayola. Obaki tu yola tik won kara bayra kuru. Obaki tu yola tik won kara bayra kuru pitasi tu yo kame tik tas kara fairanseni. Kanenga makisia. Ate wuni ɔte gbili yɔ kuro gbili yɔ ti. Reke gbeng matiyonia rabaira kuru. Rabaira kuru re dere molo ma fam ma nankri. Wuni ɔba ekpa clear rare ma te raran. Ko ba te rabaira kuru re yi na. Alo consider man fila tikanan kin ngamare ma an kafam. Kere na ba ekanan kin. Momo nak tide mo mut bu lenken nga on taka kafina yo wan ka kuru mo dir ka rengon. Kere ra so baktel ne fino o an fam nga tunan special ko. Pata yo fo ita kuru yentof kapum pata si title tin tan to kadine. Ikanenu anabiya agba akpati afila tikanan katin nan ke kerang bele nan ti. Owa tikatalla tin botele kerang bele talti. Thomas yoa. Toma kpal mapai ton loktima. Botro marka kuru kamu ika but kamu be yang isma mu be ika bele kamu be owa ya mira mu be. Botro fatane kamu momo trene. Yawo, yo tin tikisi. Kane yo fatane kamya. Piyang kurubanga ngei. Sisanga. Alokolo mulangba bo kot kuru Jerusalem konero Yeriko. Kanke amfum perko. Ansambos ko ansap ko kante ko imafi. Ka ofo de retas karo rati. Onen ko langbai ko tas kang bapalom. Epi so liba tokal tasri. Ko klio langba ko fule ko tas kang bapalom. Kere Samaritan ta ne karo rati. Monen ko langbai ko bana ko ne. Ko ko ka langba ko bot maro yimbir kata samto ko sekirti enete. Ko rin ko kansuingo ko kira ko dero yane. Are lo mi ko so wim chekle ne ko kala lo mane ko pa. Chekle ne ko haidir are mbar ribe tikala muri. Kansa san ikene yo mo fata ne ka langba yanke asapa. Owe ya komfinoi. Muno sokotan sane ko. Ha. Sono fere kama fetande romi. Tenu bentinga. Ate sume rabaira kururi. Tentene tikane nukupa. Uno timalane rabaira kurumo atulolbe. Ongeri. Oyem gbansine ato ebe opo gbansine mi. Oyem gbansine mi mune opo gbansine oesumi. Ate sume olop soka tonka nubek ontabunda. Jesus ang ro Nazareth, komtas. Jesus. Jesus. ɔwan ka David, ɔmari ba mɛnɛ. He's a miracle worker. Maybe he can do something. Ko ima yo no mo. Yema kalkanin kiso. O anank. Ha. Ala ne mo mpo yo mu yenk. Ipo nank. Ipo nank. Ipo nank. Ma hisa sobo kone ro Jerusalem ko balik bana ke tantan ko de rode afam ayif te ko kama o toringa arundai ka kisi awai kamai o teksanga so tara bayra kuru. Olang ba ete jing nabi omal ke kami kisismi. Marki, kisisu, kisisu. Astok so Marki. Tori su arunda ta ting Marki. Ka fama tap kamalane komo Marki kna. Ruyari kulang pau pat sefak matila sakios. Ofila tekenen Jesus ko kpi prongen trukom tekenen ko prang. Lek bat sefak ru. Turlem sakios atesu metia nerusit kamutuno. Asetami. Kana ema ya nerusit konga. So sakios otara isosa ha. This is very good wine. Oh yes, it is. Yes, excellent. Swellens. Tisong aketeng aken kami ka amone. Wa bepi lapo kerune chikala kodi kitsima manle. Ibaik lah ne, betul kena fakokal faki sakiti. Kaki sikide tu no kan sitai. Ate sume olang ba uruka Abraham. Awan kau ni odir ceke tensi ke kisi sandine. Telnu. Sete Yerusalem. Ratiana biang pal chawan kau ni mat koyone. Atlank liko kan kafri. At silko, at fomsarko akal tuferko. At sabko adifko. Kerekare asas otiokane. Owa Jesus ni sahet ke kone ru Jerusalem. Karmoko kane an karandinga mu kamang bemer. Tikane un kepa bepe an tanke. Asar kpem mete sonko. Mutaful yiki kiyeng meder. Jesus odir. Dahir ka ro Yerusalem, mo nəŋkri o bokər ri. Bepi naŋ, ɛrɛŋ nə po na tara ro nama tɔfle kɛrɛ m po panɛ nu. Are mə tə der aŋfade anu ma sekɛ kum kəgbətɔsnɛ nu anuth nu ka tiŋkər nu ɛgbap bɛ. Rokor ka ɛkum kɛ irama alakis nu. Ne a ya utano. Ambaye ke tira sar ngin rokom ka lomronu ate ba te na sotne re kori nue. Asit nga kru osem do Yerusalem apus ke dero tila-tila yeso der oramne. Samat Eren Desas Ngale Baba. Ramses Bamani Batamani. Kepa, aseta me ya set gramne, karanan poski o mankrewa ki. Ai se me mi romo koyan. Nalko, nalko. Karanang kurba, karanganu. Efofe won kuton kan gbekanga tofi en gbekanga dina salata man tila Jesus obai. Sotne kapa agbati amputon poloko mo ubai. Ubai, ubai katula Arab yake selapo nang mabalane mong andir afofobana ankone sepupenenga. Enu fitisne an tsak ambarne reure. Alfa mabotrako. Onane ubai. Awati sono mamba be olangpa we obaser sompa motofel maswe na tukpekra. Talom tching. Pebe kuko ka Galilian. Awa ma an yor nga an palis ya Farisi ma ngamne ko kwe. Ya bati ma tsanko kur kan yus. Ya ma ngamne ko so yi angam ngap skoi. Mo bo yi ka sit nga kurwe. Jesus so nang kubura mone ofak e kala yarang. Alon otasar. Blebari. Tikanenu. Kapa abora mone konta fak be. Ateso malo ma fa kare tiene kur kare wela ngai. Kon man kur ka mone mo. Ro songa re obai. Tersuba. Ko mari man bat ko fofianga. Kono so mo mari macha. Kake ma if no if. Tore minu yona kakbelis kore ke kura da fumba ma tie ka kuru. Thomas pai. Pepi sepa kurongi, ot pa kwengbing nutela ne kwa. Kerebe pi sepa da afame ayamangi antelamasu mo anlane kapa yona unabi. Sibilia tori murumure. Mene so toreni no mamari mamuru tekiyoti. Ulangba la yo iba kure. Ko tienya klene. Ko kone oboli pon. Ma pe kama pima komie. Ko so mambo yo kan klene. Komo ko so ton papungo kakarok. Ka aŋkəlɛnɛ aŋ sapa bɔy ka aŋkala kɔ kirɛ koko. Kɔ kal som ra ulɔm. Aŋkəlɛnɛ ka aŋkal sap kɔ. Aŋ sambos kɔ ka aŋ bal kɔ kəte kira koko. Kɔ kar som ra bɔy beka sase. Ka aŋkəlɛnɛ yɔ kɔ baŋ ka aŋ fita kɔ rokaŋ. Oye ba aŋkure kɔ pa, to me tonga. Ti som ra wan kami botre. Tɛntɛnɛ aŋ ti yikis kɔ. Kɛrɛ ma aŋkəlɛnɛ aŋ nənk kɔ tədere ka aŋ seka kɔ koləm. Ɔwan kɔ kɔnɔ wi. Man dif kɔ nu kama sɔtɔ kɛŋ kɔm. Lɔma susɔ. Ka aŋ fita kɔ kur o kur. Ka aŋ dif kɔ. Toye ba aŋ kur mɔ ba tɔ ke aŋ kəlɛnɛ aŋ nyɛa. Ɔ tə der ɔ re dif ŋa kɛ ɔ sɔŋ aŋkur akəlɛnɛ alɔm. Ko makpala me mɔtɔri ye. Aŋ sara ŋɛ aŋ seta paŋ kolɛ ye. Aŋ res kɛŋ ta kulɔtɔ bɛ. Oye mu fumpɔri bɛɛ a tə kpɛkɛs kɔ mə benkila. Kɛrɛ bɛɛ fumpɔri wuni məne. A tə kpɔl kɔ mɔ kəbof. Karmɔkɔ, setara kepa enteksa olumpi. Setara kepa nklia me yi me wuni. Kɛrɛ enteksa tsatsɛtsen tama shilo makuru. Tori suba, senane eto esu takafak eram ka okpukai oyitiki ka rumani. Kutɛgbɛ ɔtem oyema musɔt. Takaminu ba kala. Terra kone alomiria. Ken takanu sisan. Matai ma sisa. Ka kuru e. Matai ma kuru. Tuman bak baki tonga. Ma are nga ka bo kepange gbita fati anga atila kapaine. Ka Jesus osum Simon Peter i John kedi kamang ko beneneti. Ibo fila tasar tsakadi kapane ina yen kai sompane. Tien ti kanenu. Iba eso kadiki tambia lasar makuluma ti karabaira kuru. Iruba mu marke okuru kami. Obai kara rube. Muno yonsa kankumi. Basinu nira mi. Mo tilomonu iba eso kumun kankumi ngansaka harabaira kurubik. Iruba mu marke okuru kami. Obai kara rube. Muno kara tabu no ruwe. Andere mi nyenyi ison tata nu. Yo tinuru katamtam nemi. Ampote nga lembrane futa matir. Ilon tata nui. Kere clear, so karero kini o ison mi. Kere tentene wan ka uno tukone mo makuro botse, kere masibo tawi yoyi. Babae ki yi. Ilane. Tori o munafaki ba marki. Ɔbana katɔŋ kanu kɔ yi tə kəfɛthanɛ. Ɔwa kərəbump ɔ yi mɔ ɔbɔy. Kɛntha amboda ɔ yi rə kakadi. Thalɔm ɔ yi mthasa ɛdi-e. Ilanɛ ti ɔ yi yirȧ. Kɛrɛ yi katɔŋ kanu tə kəyɔna nɔlɔkɔ bɛ. Ne po yi yimina alɔkɔ amasibo bɛ. Amɔmɔ kas kami ɔ amara mi kpeka ye. Yɛ amari nu sɔ. Ne ti di ne kal mun kakawan kami karabai. Ne ti yira tə kpeka tabo na tɔ fɔtərin taro Israel. Munafaki ɔyɛ sɔ. Simon, Simon, clear. Setani ɔbɛnɛnɛ tə kemɛm nu bɛ. Tə kpaske amfino kur kan las momo baf mo kpaske pla kur kai pint. Kere bulam nemu kamala nemu ya baksir. Che mambo tima kpangi mara on tumu kamala ne. Marki, mi benene tə koro yeli muno owa sama fi. Tiloma mu Peter. Yen kan toko mo potam to no enti pensha masas kapan temi. Me som nu te kera butu ma tie kofta kon pangi. Hali, sepange koko. Kamo e mumba butu be kiranyi. Muno te ba kpato ti langba fomu wanyin. Ti kanenu, ti kama kpal ma kafa, a ti pant ko yanf ma kana. A ti akpal ta temi ti tione. Kli? E bato yar marki. Obekito. Owa ako bali kamba ki kbanet kbotu tsuma agbip Jesus. Ka Satan owonru kor ka Judas owe atira so Iscariot kin ka antofot ngar. Ko sek kolum yi ambaki tkwop Jesus. Jesus o ti Jerusalem tkone kakatin ka oli skramne. Rabne nu kaman ti onda kpɔnsane. Judas Iscariot son Jesus ta kala fira kbal tofat. Jesus o stotne an lokomori fi ta hake af mak petien ye fatiton ko ramne. Okas, ebi maseloma mumyenyi, tampotenyi apainemi, alisa, amaseloma mu muyone. Ka omale ka oya faruriana odirongong tekbak skokebut. Owa marane mo mepat obana rutof momcir. Koe mandira. Yokanenu. Ramnenu kamanti onda bonsane. Yudas. Amumul nga man sonda an kauni. Ariki, se ti mang batoy? Nenu lesa ko. Tak nedi. Kambende. Tan karane gbato iti gbingbe mo mi keyi. Ini aloko be kan sit nga kuru keren timeti ko mi. Keren loko nu nyeng. An foso nga sum man torine. Matskano. Kelikonu fino. An kira koru barit kuyokok bottom si. Kepayi kono yi obai kan yus. Kafol kamba keke. Tori suba kuba kuyone. The kiss is sweet, obai. The kiss is sweet. Ona gbawe nga boki nga isosa. Watbera itekoresi. Ibok nak nga. Siang ebwemu. Mana tun ne abin seli ne gunya. Mungkin kenga wong. Bomita. Ita ngaiti olam gawe ngai Yesus. Oaso u Galilea. Wurno yang So kamires atiman fofi. Jesus saw love okli Peter. Ka Peter tam tam ne ta fofta Jesus. Inka antoko tam tunongi mant pensa mi masas. Marki, inemtene, yomo man ye, kitangane kamfosa mu. Muno, tera akasa swe, manta yone, kangamene arimramwe. Mbai, bansaranga, kere, ndifenga. Salata, mambo terengai, ia lairi ngamwe. Awa, ika botlane kamwe, tiranga. Kanap mwa, lom. Sorry ba, oe ba kenap musoi. Tenu, ipa tenu, kera konu kangboli. God. Ka ang bolinga andina ang pane, tika yifti Jesus. Tɔri su, munɔ yi ɔkisisi? Ka i lɔma mu-e, ba e kǝlanɛ mi. Yif mo yife, ba e kpake mi. Kɛrɛ kǝtǝptɔ mo ɔwan ka wuni tira ka kata kǝdiɔ ka Kuru. Ya ti, munɔ yi ɔwan ka Kuru-i? Mpoto pa yi. Kono som ko mari yangan. Apa? Sangpeng seputel ata opai. Setekera ko ka Pilate. Yao sakera ko. Takone. Owa ka kira ka rodi ka Pontius Pilate. Ogbeka lusto beru Rome. Konso no pukpa kafume wule wule. Owa koni Emmanuel nga kara bet beta dia. Sigbempre ne olangba yo ya isan masu. Obuta sonko kaudero samatilai. Thomas dalar ko tonga. Ngapusko. Inke koloma fana ne wano we hali. Sebab kepa ungapa olama afem kamanche song efa ka ogbeka. Opa kono yi okisis obai. Bayi? Mun yo bai kan yusi? Yan pa. Rokalili rotopiti, owaka ke ode no. Dokalili. Dokalili da komkoi. Epi apie. Sati yo Herod tunkasko. Oyigas no Yerusalem itai. Ki rekodi no. Ko wunimpa munonga. Keninga ntila ankarande mwa. Afuma gbati apa mutiyotumendi. Yobai nengkar fora. Pa. Opo bok sokar afem be. Otilane. Okande. Olangba wi. Ukande. Okande yiki. Lomarko fino. Kalakonu ka Pilate. Ambum pungonyang. Langbawe yeta tebe difakoi. Tenti yo asapko ke ya feko. Munɔŋ mə ba mari tə kətira su wuni kin ka amet ame. Tira su Barabasȧŋ. Barabas. Ɔwa kira nɔ ɔwe. Bakɔnu. Yao tabako. Muna, onu sapko. Kumankara Pilate. Kono yi Jesus. Ai, mana tara kwa. Joko, kono kisis. Ay, anu koko. Atako. Kere ambassador bo sonko kepata bak Jesus ka palito yamari rafira Jesus ko tiri Barabasang owe a yimai owe abotro fanane tamo tim okal dife ko lankli Jesus kama angpak ko. Sekenu, notunu, sekenu, sekenu e. Panane konu. Sekenu, sekenu, awa sekenu. Zoro. Sekenu. Uno sekroro. Kokidi. Yokane. Yokane. Wan. Nisa moi. Simeon Owero Sarin Otim. Dirno. Baknapon. Wan kirani. Owa kot. Sek. Sek. Tirko. Kot sekelururu. Sek, sekenu. Sekenu. Soba kamu marki, mun muname. Mun pa. Yanga no Jerusalem. Tenu kulonemi. Kere kulonu tatanu ya utano. Atesu mebe atetione me inte ya leflefe. Sopeto ya mewila. Okuwata mamu. Sataram nemu. Kot. Kalno. Basar. Lep. Lep. Awa kone. Basar. Kot. Lep lep. Basar. Lepe. Bokot. Kot. Basar. Tumakadi. Basar tong. Sə rələpəs. Ternu da Paul. Tiranga kasi. Ngā tia tima yoi. Opo kiji Salom, to kiji Sneba. Yao, kisi snebe pi muno yo kisi se. Anko, turba kam pengkia. Sorry su kumende kamu kinba. Agbak Jisɔsɔŋ tɔŋka ake ŋareŋ kama ate anabian fɔf tren teme tepaŋi te laasar. Areru makatinta hey. Yoba tere Ali sefarire. Mama siyoye ta fact fantati. Uno matewe. Omo yono return ye. Owa abota lomararo kom kong paye obai kan use. Bepi muno yo bai kan use kisi sneba. Munta yi okisisi kisis neba yisanga. Nese kurui. Hapo kofu name. Mamuna. Kɛrɛ o yɛ tɛtɛlɛs. Tam tam ne mi Jesus. Haret mandir moi baye. Ilarimu. Nanti Roriana. Emine. Kara yandati asuma won kant of be moloma eloko esas. Akota kan sit nga kuru kpare rato mutu prokom ha rurata. Okas. Rota kamu. Relankli. Hai Nami. Mo krubom kan kurugba onankal tepo yone oyiki skru ko pa. Kurobai. Yati ohe oboki yu lompi. Joseph owir Arimathea olompi ka angbulinga dina oyiti benta tepo yone oyifane Pontius Pilate kama oko bene kabil ka Jesus yenka anloko nga karamne ka amfitiri antep. Terasu sir tsantsang kabel ka marki kasu. Apata dernu asabat klakan. Prisok karinga sabat bet, ankoru boma ankirane yete fol aye ampu bempai. Ambep apu tonga ansar kaka boma, ma wondo kure kabil ka Jesus kiyeriso. Kwema ne clear ne okli raton kamfia. Oyeno. Oyokane. Thamthamnɛ nu ate ɔpa rɔ nu ro Galili. Ɔwan ka afəm a tǝlaŋkli kɔ ŋa kɔ rayakɛ. A gbak kɔ ka ȧŋrey aŋa bek məsas, ɔ tǝ yokanɛ. Sar kas wong kere kabel ka marki kiyeri ko kae kabel ka kisis ka sukiyedi kasnang afam ngarang amaleka agbenta morit kan kanesu kwae man klene okli ktonka afia teteng lanesu Sanaka, konuna kane, kabomba ka fot omar ki kasopo kone. Peter, iti kalane su. Jesus o toris ne ka karande ngarang ka dirram bone ka alom. Yati Omar ki opoyo kane. Otori ne ka Simon. Sejeji hali. Kepa kono. Kere mokpai ka bui kastarako. Do imasi otel kono tokodi. Oh. Senenube. Koeman monenia. Koeman yo emirene tanga. Kalinu mata ye wot kemien. Kaman tarak pa mineng peng. Bominu kaman lane. Atesu me ina ba deri te bant mo mineng. Ata mi mebo klomanu mebo yi nangi. Kapa koko be akbal tata mi kanto nga Moses ma akbal ma nabi ansam ti tikiyone. Ate ta akbal. Oki si soto fi. Ka kal yukane kamare musas. Wa kanyi singon. Akera kakatupi yi katiro katabab ebu na be. Katap no Yerusalem. Naseri ka tai tati. Wa mine kpen isono la ringa kaskami. Kere na baka ka rupit. Ha inam sam oturnu. Tokuro rubano kal bumnu. Apota kame foso beru riana inorwon. Te konentuk satabuna be. Nagbeli singa kange singa kasyowan yo inamsam. Taksanganu kamamala ne te poya marinue. Pa taranu kapa ina lokobe. Ang kapun kadaru. Amina. Ta loko wani anabi angkpal ka akafa kepa okuru otsomra usaiba taka kisis ngang ka ayake. Owa kama okaranga ka okuru. Mai mai sos motori kepa konoyi okisis beng. Onabi matela Isaiah ogbal. Ufanɛ ɔ tə gbasi kor ɔwa ɔ tə kom wan uruni. Ɔwa ka pə yi ka aŋfɔsɔ ŋa Kuru ɔ yɔ Merɛŋ hali ma ɔ bɔ yi ufanɛ-e, ɔ kora ɔwa ɔ kom Yisɔs. Ma to a po gbal ti ka akafa kamɛndɛ ka kakom ka aŋlomar ŋa ɔKuru ŋiɛŋ kə yi ɔwan ɔwe kɔnɔ yi ɔsayba, ɔwa ɔKuru ɔ tela kɔ ɔwan kɔŋ. Gbe aŋfəm aŋ nənk Yisɔs, aŋ nənk mabalanɛ yi aŋfɔsɔ ŋa ɔKuru. Ɔ damər aŋfəm, ɔ tera ɛhakɛ yaŋ, ɔwa ɔ lari ŋa dɛr ka rȧbȧy rɔŋ rəthabana. Yisɔs ɔ gbalu ta aŋfəm bɛ. Ɔwa ɔ kȧl sɔthɔ aŋesəm kətɔri kəpa aŋfɔsɔ ŋɔŋ abana, aŋ thasi aŋfɔsɔ ŋa rafi. Yisɔs ɔ sayba ɔ pa, I ba afɔsɔ ta kasɔŋ aŋesəm ame, ɔwa aŋfɔsɔ ta kagbasi ŋi sɔ. Mayi ma Yisɔs mə lasər ȧte Aŋnȧbi aŋ gbali, ɔwa kəkal baksər kəpa ȧrim məsəm ra ɔKuru rə yi thəbana, mɔ to Aŋnȧbi aŋ po yamari. Yisɔsȧŋ kɔ pa, Ȧrim ra mi rə ba hɛ kəba ɔthalnɛ. Yisɔs ɔ der tə kəli sɔŋ su ŋesəm agbenthis, mɔ to ɔKuru ɔ la gbo bɛmpa ɔwan duni yi ɔwuni bom tɔtɔkɔ-e. Kɛrɛ aŋ lanɛ hɛ ɔKuru, ɔwa aŋ pɛnsanɛ aŋyamari ŋɔŋ. Taləs ȧte tə gbay ŋa kəwur ka ɔKuru. Ka akafa rokor a gbal kəpa aŋfəm bɛ aŋ po yɔ ahakɛ, ɔwa ȧŋrɔm ŋa ahakɛ rə fi. Aŋfəm aŋa po yɔ ahakɛ aŋ gbəli hɛ yi məmanɛ yi Kuru. Kɛrɛ mɔ gbo sɔ ɔKuru ɔ sɔŋ kalɔmɛ kuruni ufɛth ɔ fi ta ɔwan uruni ka Ebraham. Ya ɔKuru ɔ somra Yisɔs kȧmȧ ɔ di fi ta rȧkomra da Adam. Ɔ yɔ ti kȧmȧ ŋaŋ aŋa lanɛ ɔwa aŋ kȧl pəlnɛ Yisɔs-e, kȧmȧ aŋ der ka kabəpər ka ɔKuru. Ta ti ŋaŋ aŋa mə tȧŋ Yisɔsȧŋ-e, aŋyanama aŋ tə painɛ ŋa, ɔwa aŋ tə yi Kuru thəbana. Yisɔsȧŋ ɔ yokanɛ ka rafi-e, ɔ pa ka aŋkarande ŋɔŋ, Aŋfəm aŋ tə kaunda ka ȧŋes a mi ka tȧbona bɛ kȧmȧ ɔKuru ɔ tera ɛhakɛ ya ŋaŋ aŋa thupi, ɔwa aŋ der ro ŋɔŋ. Yisɔs ɔ kȧl sɔ lari ŋa ɔYina məsəm ka ɔKuru tə kəyi yi aŋkarande, kȧmȧ ɔ tɔri ŋa tȧteŋ, ɔwa kȧmȧ ɔ sɔŋ ŋa afɔsɔ tə kətaŋ aroŋ rɔŋ. Ma ɔbɔrkɔ ka ahakɛ ɔ bȧr kəmuth maləs mɔŋ tə kətaŋ Yisɔsȧŋ mɔ ɔMarki, Yisɔsȧŋ ɔ pa ro ŋɔŋ, Ɛhakɛ mu a po tera yi. Kȧlanɛ ka mu kə po kisis mu. Ma ɔbɔrkɔ ka ahakɛ, wuni o wuni ɔ gbəli kisi kətaŋ ka ȧŋboŋa ŋa ɔKuru rə kəlanɛ Yisɔs. N tə kisi ȧtesoma-e n pəlnɛ mi. Yisɔsȧŋ ɔ sayba ɔ tela aŋfəm kȧmȧ aŋ tȧŋ kɔ. Ŋaŋ aŋa bɛnɛnɛ tə kətaŋ Yisɔsȧŋ aŋ gbəli təpi məmanɛ yi kɔnɔ rə kəyalanɛ ȧsim mɔ ȧte rə kəlanɛ. O ɔKuru, n yi usəm, ɔwa mun bɔli rəkɔm. I ba mənɔsinɛ tə kəpɛnsanɛ ɛthɔ ɛ mu, ɔwa i po yɔ ahakɛ kəŋamnɛ mu. I mama mu ȧtesoma-e n somra Yisɔs kȧmȧ ɔ di fi ka kəpəŋkinɛ ta ȧtȧ mi, ɔwa ɔ yokanɛ kəwur ka rafi. I mama mu ȧtesoma-e ɔ po sɔmpanɛ ta ɛyakɛ yi minɛŋ yɔ gbeŋ. I yema taŋ aroŋ ra mu, ɔwa i yema gbasi Yisɔs mɔ ukisis kȧmi. I mama mu ta katera ɛyakɛ ɛ mi, ɔwa n po kanthɛ mi aroŋ kȧmȧ i der i de yi yi munɔ thəbana ka rȧbȧy ra mu. I yif mu kȧmȧ n sɔŋ mi ɔYina ka mu məsəm, kȧmȧ ɔ yi dɛ minɛŋ ɔwa ɔ tɔri mi aroŋ. Tɔ gbəli sɔŋ mi afɔsɔ kȧmȧ i bɔthər mu yi ȧŋmerȧ mi bɛ, kȧmȧ i gbəli bɔnɛs mu. Ta aŋfəm bɛ aŋ thɔkəs mu ka ȧdȧru ade. Amina. Yisɔs ɔ fɔf ta aŋkarande ŋɔŋ, Talɔmɛ mi aŋ təla ȧrim ra mi, i tara ŋa ɔwa aŋ tȧŋ mi. Aŋkarande ŋa Yisɔs aŋ gbanɛ dɛr ɔkin, aŋ fɔfȧnɛ kɔ ȧrey o rey, aŋ thəkəs ȧsim tɔŋ ka akafa, aŋ tȧnsanɛ ɛmɔli yɔŋ. Yisɔsȧŋ ɔ kora ŋa ɔwa ɔ sɔŋ ŋa afɔsɔ aŋa yi ka ɛmerȧ yaŋ-e. Aŋ botnɛ rəmera ȧte Yisɔs ɔ pa yeŋka mɔ ŋat. Ka kafena ka kawaŋ kɔŋ ro riyana. Ɔkuru ɔ po sɔŋ mi aŋfɔsɔ bɛ ro riyana yi ro ru. Botnɛ nu ȧte rə Merȧ. I yi yi naŋ alɔkɔ bɛ haŋ ka ɔthalnɛ wa ȧdȧru.